No murikeito Mildred Mumanyase orobo tiururikiranu aba director bakuru bekemeri giechae kurwase county ya Nyamira na boigo county ya Kisii nigo ritkuria rero baba kumira na ime yomochi obosongo asebairera omogokobo magigaye kigambiro gwanchera abaremi gucha gokora obochori asobotereri wage factory au nigo bagikiria aba director babono asebatebirumna nigo batiranirie chi project au korende baba bakoenekia buna kubwatkana nobura yobo yani go brach koreta amonchorerio ase ekemeri igie chae no nyana boni go baba wakire serikali mbia mono ase getamkiro yo kubwatoka amoyo ase rigorirense ase bagikiria bale bakunereria abalemi aso kubabwatokera gose kobaoneria amoyo ayo atari amaikirano murikeito Frida Kerbo nabakagusanga nabwo ababara naba director barustugo office ira idini na serikali ya lengo Kisii County and Nyamira County. Magega yo gwakwa isikoli chikoli tabwatiri nigo aba director kurwa ase chi factory chi county ya Nyamira na boigo Kisii banyora omoeso ase barachi ko enyora libagali ogoswa oborai gwetera obochori obora bogokorekana omutinyo gatano nalimo omwako yoiga. Sasa tumefurahi kwa sababu serikali na Board of Kenya wamesema kula zitafanywa by the before end of June of this year. So everybody who's eligible as a farmer is going to participate as long as he meets the conditions zile zimewekwa na factories sa Kenya mzima. Gokwana ni gobairera egetambukiro giekegambero anene asebaine kiabatabwati ama mochochinga kibabeire bakounengigwa asikolende baine kiagosira abalemi ababeire bagwetera amakongu pete otiti nja kolete bakatowekera forensic otiti kiregende korkenya ngima atujapatikana na hatia yoyote na sisi kwa sababu tunapenda wakulima yetu hatukutaka kukimbisana sana na hata gochi komonyokia serikali onyare yaikira asto amnyekire chiko twabwire bina byonsipi mundu tayo ko implement egente kotie goteba bachire bakabona badure bakakoto bapil baturete tare 17 mwezi ya January pakana koto bapil muita gatiroro. So we have seen aja teito kuna kutumba bale mebaito tiatoka ndeti kura abale mebaito batisa itibo kanga imo bakwirania abakorere gasi ngo batayikorere utabakorere gasi nonya naboni go bamucha aba director bale asobora ibono igam magega yogotenenia obokoreri kolende ni go baene kyago chikobogendereria chingaki abale mibara egweri bagali ogochora abara ibokogania kwabo pata ida bagata boniga ngiba okora ngiba korire ebibe baba korire nebintu basali dibi chibagde tu akora eto badi project nyingi to badi project yemete basali to badi project yomuriro basali kirege ntu kyalengo our farmers knows bono iga abalemi kuchibale komekia uamuzi yabo na ndingo kuchibale koleta ba director bali berura se chingoro chabo elinde babalendere kemerie kigie chae kyarekerege kongu na ndekere na kigego to amapato akererito nigo bali eirabuna obocholi obobora irere okolentwa kwa baraya baya tiboligo chigoturubania obokoleri bonde bwensi obora iraninse ekemeli igie chae ngeri konyegeria kindi gyonsi gie chae ekyara wa munsi bwe company iki igochi bwatabari abaremi na ubatenenerete chikambani egento kyale konyegerie company onyore ni chae abadi barange koirasi chikambani tango na die company erabe shiki kurende nigo bagokeire egetambukiro gie serikali igyo kubarentera obwoyo bwerigorirense asikolende bamochya bali bagendete kolenta obwoyo botali oboikiranu na boigo kounereria abalemi kwa gatamana na abalemi Gusii na Kenya ngimanga ya serikali ya irire njira yo gotokonya iguru yo bwoyo tonyoro bwoyo wa 2000 babanga nando uboro kobono twanyorire kitapere njiro kyatakire koleta moyo ale yobulimo eye tingire nda serikali ya soteme minister moro je gotema bari komanya ase bwoyo bubukari korwa n'abantu bakurukunga bari bakonia moyo batete ko so kole biasara bitari birunge okoboko kwe serikali no gotambe ategete binyo kumanya egere basoime batokonya nto wa moyo atabwati sababu atari amaya ali standard tokobekera ebimeri byeto Frida Kerubo Ndizi TV